Halo yo katapli pu asai angtong. Kalilo la non lang tha yo nang kopilo pudun la katapli asai angtong aphan ho. Yo. Kona nane ne ke bek lak lak ingting sang sang dalo. Yo nang lang ayo. Lang lo. Yo katapli asai angtong along. Yo bihek mati di komari ho. Jo actor ke lahelo, actor ke lahelo mati. Facebook, YouTube, Instagram along setame Mensing Tisso lapen Kaira Timungpi halatum isi katapli asai angtong pu labangso video. Pini netum ta la kam keklem along anchot pen chethan dutlo. Mane chethan dutlo lasi laso aputhak viral piklo mati di. Kisuman atum ke hala actor aphan setame pulo je chainong alo kesar si bap kangduk kechovi tangho. Ako lapen puthulo thero kesar ave tangho, bone kesar aning sarlo pupe tangho pu lahai si purelo. Lasi laso aputhak alam abang ke neli ta jiten neli ta phangcholo. Lasi laso aputhak ke songjir atum aphan kipu ke ning samde labang ke. Si lason abang pupe nangji pulo. Si viral piklo je pini non alom actor actress atum an abang ke ingsam nangrilo. Bang pirthe pachethang pluplo. Langno dak seta ba chelonle setame bang sop chelon-etlo. Lasi neli pu nangji abang ke ilitum asongjir aphan puthap rari. Lasi netum a-Timungpi aphan puthap rari dei. Lasi ne kadokave atum aphan Karbi Anglong la neli channel kelang atum aphan ta pachinilo, nangpu puthap rari netum net YouTube along social media along kepajuiji. Itum kepajuiji apot. Itum la social media along itum ta kepajuidunji. Kijui lang un-e rari. Ani the-ong lo soso ke, chiru rari. Lasi puthap rari non pen ke dei, lasi pasutin laso la nutin aphan ne arjuji, non laso video nangtum aphan paklangpo dei. Lalo. Lasi komat matong ke-support dunne, komat matong kosong deng, kosong chapter along ta aning kedok un-e neli anuttin aphan arjupo. Dei, ajat setame hedi nangtum ahin pen pilo puji latum viral dut ke. Viral dut aputhak abang ke, ante nangtum ahin pilo puji ajat le punon, ajat ke jumi me jumi lasonsi kipu do. Te nangtum ahin pen kopilo puji aling ta pu ma. Ajat le punon setame actor sar non ayan setame hala ke shooting ma talent dokoklo amatsi ke talent dokok ayan ne famous idetlo. Famous detlo. Famous detlo. Ajat le punon ta viral lo, amat halatum abang ke hala actress abang non, actor abang non tame chethang iplup lo ke yo non abang ke. Amatsi kadokave ta lang long hurlo, isi chepa-famous ji pulote hala actor kesar avelo. Kesar si avelo, arta langle. A-talent abang si movie bonai atum punon, short video bonai atum punon, hala abang sa kenai. Non alom la actor actress atum abang chethang thidetlo. Chethang thidetlo, atum si non alom abang ke kruhak lo. Pirthe palang krong. Atum abang chethang thupluk lo. Choro amatsi dun si abang ke, alangtum ha choro nai, hala kethek apot, ke-shooting thek apot. Choro nai, alangtum ta thek share lo. Nanghin pen pisi pupo. Keling asang ho. Langmesen ma? Nehin pen ke, kenme kesar pen sar-o pu ta monit atum pu abang do seta sar-o setame abang talent do langmesen atum ne abang ke, bang ason ne nehin abang ke langmesen. Ante la Timungpi aphan ke kopilo kepuji ke? Kopi abang aphan? Timungpi he arloso he, actress abang he. Seta la ta bang arta ave pu setame ma setame isi abang shooting raplo, lang rapmesen mati si kai. Shooting do nangji ma paklang pote lake, ajat ta klem nang mate shooting akesar along tame abodi do along abang shooting lo. Da. Kena langmesen lo. Anke media along si jui dong lo. Media along jui dong lo. Do veta chethang pluk lo. Netum an do veta lang lo. Tu ke lang atum pa lang pi lo. Dei. Anke lasi, ante lake nangli pi asangho lo. Ni Keling asangho. Keling asangho. Ke la Timungpi, nanglitum asongjir lo. Kalang lo. Te pilo nangtum la-an chelangdun mesen ma? Thangthe langmesen. Langmesen dei. To, nanglihin ke belot pen, lason lang-un-edet ma? Lang-un-edet lo, mane, kelang kelangdunlo, mane, alun jime masi belot pen ta. Di, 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 di. Thala pudun thai bele. Thala pudun thai bele. Nanghin pen ko, koson nang, nang kolpilo. Phangcho lo. Phangcho te pu ke Timungpi te bang comment jumi, you know, kesar pen shooting na ho, chainong akesar si, chainong alo kesar si, bap kangduk kechove tang ho, thero kesar ave pupe, arleng kesar pupe tang ho pu hai si pu thap thap det, te, nanghin pen ke kopilo lahai ke. Nehin ke, pu ke. Athe Timungpi pina pok arleng kesar pen si ke shooting rap mati ya. Ta o chelangdun dak. Chelangdun dak. Het ko. Mane Timungpi pinang mati. Pina kung apre aprak non thang lang. Nangpu piyo po. Nangpu piyo mati. Lalo. Ai ko nangning oidun lak lo le. Oi lak lo. Di. Jo la la Katapli pu Ase Angtong pu a-video, arta ka ke-om nai pen arta ke-ong nai laso arloso shooting amatsi comment jumeme junu ta pithap relo, viral dutlo. Si laso aphuthak kopilo puji, te nangli kopi asangho ma la? Ne Kiling asangho. Kiling, Kiling pute pura Timungpi. Anke hala shooting ra abang ke Tuso asangho pulo. Tuso. Choklo bang, aleng sar pen ta bang shooting lo neke kening sam thu thu jong chot le neke. Te la bani latum ke pirthe non ke sonsi. Pachethang longlo. Social media. Kadokave rat atum lang longlo, thek longlo. Oh. Choklo ke. Te la Timungpi tangho hala Tuso asangho tangho la actor actress atum aphan ke kopilo nangtum ke choro pidun thuji ke. Choro ke lapon velon ke la. Mo aphi ke Arleng sar phap pen shooting ri pu tong puji ma. Mate shooting aphan ke ajat an melo pu tong puji ma. La heihui ke la che-en-e thangthe pute la shooting rap chok ke la ke. Che-en ke che-en-elo, latum ke che-en-elo. Akesar pen ta shooting nangpo. Sarpimar pen no, kurusumar ta shooting nangpo, korjang pen akesar ta shooting nangpo. Bang atomo chot ke di. Atomo si ka ke-en ke. Oh, pu alanglitum e pito ancho yo, pito pudun ne thang pudun de lo bo. Atum ke. Pupilo de. Langlonglo ma nanglitum. Katapli Ase Angtong phe. Non la social media along chethangpiklo. Acho an kecho pinak de, latum aphan ta arju rat hem na an thihak tahai. Ko de pura thu ton nim der me ko lam jume, lam jume bipik le. Eko na, eko solo nang Katapli pu Ase Angtong pu video bang lang viral dut. Ekdom social media along joi phone lo. Lasi klar lo. Nang api lo pudunji lake. Pudunji mane neke lang, lang ta langlong lang mane mo pen nangtum pulo, jatum pulo chelangno dak pu alam lo he lasi. Alam abang ke kalang ke kalanglo. Mane pi chu-umpring an ke langdunno dak. Bala pi chu-umpring apot di. Labang. Labang di. Oh. Ente nangli kopi asangho lo te. Singnar asangho neli ke. Oh, Timungpi lo ke di. Oh, salam lo. De, Tuso asangho aphan pulo puji lake. Laso nangklem pipi nangji pu ya lo ma. Oh, laso nangklem pipi nangji alam abang ke. Mensing Tisso. Oh, lahe. Oh. Te, ako thela mar ju thela nangli ahin pen ke kopilo puji ke bang hiar ke la pi chu-umpring angdeng laso chapter abang ke ining dok onde pulo. Ente lake kolo director aling lo putong pu ma mate kecheplang an to hoile putong pu ma. Laso alam abang ke neli matha alam abang ke mane lamarjan putang de lo pola dopo lahai ke ta thangthe mane alomso ko aphansi ne chot apot, ahok kalidet apot labang thangta neli. Nangli ke dindun delo. Dindunde, mane lang mesen. Lo mane, alanglitum aphan viral dut pusitame, alanglitum aphan kiro abang si ong muna. Ong muna di. Ni mane kelang abang do-olo mati. Do-olo. Pusi lake thangthe. Thangthe di. To mesen lo. Ke pusi lang phrong lo yo. Ala Pathong Kolo along ning asap asap utang del ke. Pathong Kolo along ason kani kali pulo dak ke. Kala an are rebo. Are ready. Hadak ke ko-an angdeng lo nangtheklong la Pathong Kolo along abang ke. La ante pu mal lo. Asong pon dalu. Asong pon dalu. Asap asap adi. Asap asap pon. Kali nek ta kali ba. Asap asap. Ala Pathong Kolo ali kali bo. Kali bo Pathong Kolo. Oko nang mo pen nangning samse pin. Nang la Mensing Tisso pusi director lo, da actor lo, lasi la ban ke pe chu-umpring pu alam mai koson lo te dak pui ke. La pe chu-umpring labang ini chot mati. Ini chot ke di. The la ubojok kekan rap he. Laso milai le de. Milai le de. Pinso bang sar he. Nangning samse de. Nangning samse de. Ke pu Sarheng pulo ante Sarheng video ke chethang plup lo non me pile Malin Tissopi tangho ba kaprek kaprek tangho abang ke non abang ke ingsam phinangri lo. Ingsamri lo. Te nangli pilo puthi. Eta mene lihin bai puthi abang neli interesting pik video lang thu abang. Mane hala ta sar pusitame kethek abang shooting na abang kethek share masi he. Amatsi interesting o kelang abang. Amatsi lasi netum ahin abang ke mo pen neli pulo neli ke kachoro si pidun thulo. Mane kelang interesting thu mane amonit chalai time te ala actor abang ta. Kopi sangho lo? Inghi sangho bon, Tisso sangho bon. Kali nangli he. Neli ke Timung lo. Timung ma. Tokbi sangho. Te la Timungpi aphan ke thangta chepudun dilo bo. La Tisso sangho dom kali taprek ke. Pudun no dak lo mane shooting pina po akaprek abang ke hingno mathathe mati. Shooting lo ke just director a role pensi abang shooting po lake malomso ako si pili chehar lup rap lun ta lake. Abang abang ke tas te deji mati. Tas te. Abang malomso la. Camera roll ke-en hula malomso beprong pulo abang director la roll ateng beprong lo la ne la kethang honde thai ave. Shooting nang lahai dolo. De, mo pen nang Senar sangho nang la pe chilu dap peng po abang ke. Nangning samse pu abang, pu abang ke. Lahai ke bang shooting aphan chok ke puchoi chitonte det mati. Chitonte mane asap khonte dolo. Mane pecho umpring. Pecho umpring abang ke di asap. Theklongle. Theklongle di. Kali ko di di interest pik. Nang kopilo pudunji ko te nang pi sangho lo. Ni pi sangho. Pi sangho. Pi sangho ni ke nangli de kopilo de la. Non la Katapli Ase Angtong pu ke shooting rap atum aphan. Nangli ahin pen ke dia kaprek pudun thulang mo. Pudun thu mane pen ateng lo kipudun thu abang halan ke chom pen so leng hala singa tong puson thak lam belo. Labang lang samse. Samde. Ni pos kang samde lo, arta milai le pon ma. Laso pulo arta milai le det ke. Te nangli puji ma ni pen son son de birap long te putok puji. Lapu abang. Apo si tonen de chom. To ji so pamit hati nangli ta. Neli puthai belo. Puthai belo di. Nangli koson lo oso ke arji kave netum Timung sorok sangjir he. Hala video theklongle det amatsi thang athan dun dak. Than dun dak ma. Kole paklang ha to, lamso, paso. To, to, paklang pitha to, lamso. Kali lang, vong tha, lang longle lang pote laso lang pen pram to. Yo, bihek mati di komari ho. Jo, actor ke lahelo, actor ke lahelo mati di. Kecheng bane ho. Lake. Lake actor lo ke ho. Yo. Hit det lo. Yo. Lake actor lo ke. Yo. Na, jo, chelang ha yo. Aning samsim ho.